Selles videos me vaatame lähemalt kasutajaliidese põhikomponente ja seda nii brauseri poole pealt kui ka AutoCADi enda tarkvaras. Ehk siis neid komponente, mis on oluline teada, et me edukalt saaksime toimetada mõlemas keskkonnas. Kõigepealt online kasutajaliides. Selleks on meil vaja avada brauser ja veebiteenuse keskne aadress on 360.autodesk.com. Juhul kui ma eelnevalt ei ole siia keskkonda sisse loginud ja salvestanud enda andmeid, siis ma näen umbes sellist lehekülge, kus mul on võimalus luua endale konto või siis kasutada sisse logimiseks vastavat nuppu Sign In. Mis puudutab nüüd uue konto loomist, Create Account, siis tegelikult üsna suure tõenäosusega on meil see juba olemas, kui me oleme AutoCADi kasutajad. Kui me seda ei ole, siis loomulikult tuleb siin need põhiväljad täita ja seejärel valida ka kasutaja nimi, Autodesk ID, e-posti aadress, salasõna ja nii edasi ja luua seejärel konto Create. Nüüd need, kellel on aga konto seotud Autodeski teenuslepinguga, siis nendel on mõned eelised lihtsalt selle konto põhiselt, mistõttu on ka soovitus kasutada teenuslepinguga seotud kontot. No muulgas näiteks on ka failide ruumi rohkem, mida saab siis veebiteenuses kasutada. Hetkel mina sulgen siit ristist, kasutan nuppu Sign In selleks, et siia keskkonda sisse logida. Kasutan selleks kasutaja nime ja siis ka parooli. Saan valida, kas ma soovin ennast jätta sisse loginuks, aga hetkel Sign In. Ja see pilt, mis nüüd avaneb, ongi keskne Autodesk 360 veebiplatvorm, kus ma pääsen ligi nüüd erinevatele pilveteenustele. Ja muuhulgas üheks selleks teenuseks on ka Autodesk AutoCAD 360, mis võimaldabki mul brauseri vahendusel lihtsaid AutoCADi jooniseid luua. Mul on võimalik selle Autodesk AutoCAD 360 teenuse juurde pääseda ka järgmise lingi kaudu, kus ma alustan veebibrauseri aadressi ribal app.autocad360.com. Enter. Jällegi küsitakse minu käest sisse logimise andmeid ja need on ikka need samad, mida ma ka eelnevalt registreerisin, panen ka salasõna ja jällegi Sign In. Ma näen, et siinne kasutajaliides on veidi teine sellepärast, et see on nii-öelda alam teenus AutoCAD 360, kus ma näen, juhul kui mul neid on juba, olemasolevaid jooniseid ja saan neid jooniseid ka avada või siis alustada redigeerimist või hoopis uut joonist luua. Aga sellest kõigest mõnevõrra hiljem. Nii et hetkel siis vahet ei ole, kas me logime sisse end Autodesk 360 veebiaadressi kaudu või siis otse AutoCAD 360. Nüüd kui eelnevalt ma näitasin, mis moodi me saame veebibrauseri vahendusel endale konto luua ja mis on need veebiaadressid, kus me pääseme siis sellele veebiteenusele ligi, siis seda sisse logimist me peaksime kasutama ka enda AutoCADi installeeritud versioonis. See läbi me saamegi hakata sünkroniseerima faile, mida me teeme lokaalselt ja ka neid faile, mida me teeme veebibrauseri vahendusel. Ma vähendan brauseri akent ja seejärel käivitan siit ühe AutoCADi tarkvaradest. See osa, mida ma näitan nüüd AutoCADi tarkvara baasil kehtib, mis tahes AutoCADi põhisele tarkvarale. On see siis AutoCAD, AutoCAD LT, AutoCAD Architecture või AutoCAD MEP, AutoCAD MAP või AutoCAD Civil. Kõikides nendes tarkvarades me leiame paani nimetusega Autodesk 360. Aga enne kui ma näitan siin nende töövahendite olemust, pean ma kontrollima, et ma oleksin ka selles tarkvaras ennast sisse loginud. Seda saan ma teha siin ülal paremas nurgas, kus ma näen nuppu Sign In. Juhul kui ma teostan ühekordselt selle sisse logimise, siis jäetakse see edaspidi meelde, nii et kui ma käivitan uuesti AutoCADi, ma olen juba automaatselt enda kontol sees. Klikin siin ja võtan Sign In to Autodesk 360. Ja otse loomulikult ma kasutan siin neid samasid kontoandmeid, kasutaja nimi ja parool ja klikin nuppu Sign In. Olles sisse loginud, ma hakkan nägema enda kasutaja nime siin ülal paremas servas, mis on selge viide sellele, et jah, olen sisse loginud ja ma nüüd võin uuesti minna Autodesk 360 paanile ja rääkida lühidalt nendest töövahenditest, mis on siin tarkvaras kätte saadavad. Kõigepealt Manage Documents. Selle kaudu ma näen enda veebikontot ja ka neid faile, mis on hetkel seal olemas või sinna kopeeritud või seal loodud. Sulgen selle brauseri akna. Mul on võimalik liikuda siit sellele samale veebilehele, mida ma eelnevalt brauseri vahendusel käivitasin Launch Website. Ja kuna ma kasutan sama sessiooni, siis ma ka automaatselt login siia keskkonda sisse Autodesk 360. Sulgen selle lisapaani ja tagasi AutoCADis. Online Options. See avab mul Options dialoogi ja paneme tähele, et Options dialoogis on paan online, mis jällegi reguleerib seda, mida ma soovin sünkroniseerida ja mida mitte. Põhimõtteliselt on see jagatav kaheks sektsiooniks.
me näeme, et on vasak pool ja on ka parem pool. Vasakul pool me saame märkida ära, kas need joonised, mida me loome siin AutoCADis ja salvestame, kas need saadetakse ka automaatselt meil veebikontole Enable Automatic Sync ja saame seda linnukest siia lisada või eemaldada. Ja paremal pool on meil võimalik märkida ära, kas me soovime ka AutoCADi kasutajaliidese seadeid, sätteid samamoodi talletada veebikontole. Miks see hea on? Aga just selleks, et kui me näiteks kasutame erinevaid arvuteid, näiteks tööl kodus, siis me saame ka kodus kasutada neid samasid sätteid, seadeid, mida me oleme ühes kohas paika pannud. Nii-öelda me saame veebist nad alla laadida. Ja mis need seaded on, mida me saame talletada sinna veebikontole? Selleks ma võin klikkida nupul Choose, which settings are synced. Ja seejärel ma näen lisadialoogis, et salvestatakse näiteks options sätted, ehk siis siin dialoogis tehtavad muudatused, aga ka customization files, mis on siis lühendatult CUI failid, mis määravad ära ka kasutajaliidese seaded, aga ka printeriga seotud failid ja lisaks ka viirutuste, mustrid, joonise mallid, aga ka kasutajapõhised fondid ja joonetüübid. Hetkel mul on kõik valitud ja cancel. Mul on ka siin üleval nupp Autodesk 360, mis avab jällegi meil juba tuttava veebilehe, nii et sellele samale keskkonnale pääsen ma ligi mitmest erinevast kohast. Vähendan jällegi brauseri akent, nii et põhiseadet options dialoogis klikin cancel. Mul on võimalik kiirelt ligi pääseda ka sätetele, mida ma soovin sünkroniseerida, klikides nupul Choose Settings, see sama tuttav dialoog. Paneme tähele, et siin on ka sektsioonidel pealkirjad. Customization Sync on siis see, mis puudutab tarkvara kasutajaliidest. Lisaks sellel on mul ka Share and Collaborate, mis siis võimaldab mul joonist jagada teiste kontoloojatega või kontoomajatega, kasutajatega teisõnu. Nii et kui ma klikin siin Share Document, siis esmalt palutakse mul hetkel aktiivne joonis salvestada ja seejärel saan juba liikuda edasi, aga sellest juba mõnevõrra hiljem, hetkel cancel. Nüüd lisaks sellele paanile Autodesk 360 on mul all tööribal, siin kus on ka kellaaeg ja nii edasi, ka üks lisa tarkvara, mis installeeritakse siis viimase AutoCADi versiooniga, mis reguleerib failide sünkroniseerimist. Siin on vastav ikoon ja kui ma teen sellel parema klõpsu, siis ma näen, et mul on jällegi võimalus liikuda enda kontolesi, aga ka seadistada nüüd sünkroniseerimise sätteid. Kui ma klikin Preferences, siis on mul võimalik märkida ära, kas näiteks see Autodesk 360 sünkroniseerimise liides käivitub, kui ma teen Windowsile restardi. Ja juhul kui mingid failid sisaldavad ka lingitud faile, on näiteks selleks pildid, alusmaterjalid, siis ma saan omakord ära märkida, kas neid ka laetakse sinna veebikontole üles või mitte. Lisaks sellele näen ma siin ülemisel real ka, kui palju ruumi on mul veel vaba sellel kontol. Ja selle ruumi olemasolu sõltub nüüd sellest, kas me omame Autodeskiga teenuslepingut või mitte. Need, kes teevad tasuta konto, nendel on lihtsalt vähem ruumi, hetkel cancel. Lisaks sellele tasub tähelepanu pöörata ka joonise avamisele ja salvestamisele. Nimelt, joonist on võimalik avada Open otse pilvest, Drawing from the Cloud, ja täpselt samamoodi on võimalik joonis salvestada otse pilve või pilve teenusesse, Save as Drawing to the Cloud, või siis näiteks olemasolevast koopiast teha ka versioon pilveteenusesse. See nüüd puudutab lühidalt siis kasutajaliidese elemente. Ühelt poolt need, mis on kättesaadavad veebibrauseri vahendusel ja teiselt poolt siis need, mis on kättesaadavad lokaalses AutoCADi koopias, see, mis on arvutisse installeeritud. Järgnevates videotes ma vaatan juba lähemalt töötamist nendes kahes täiesti erinevas keskkonnas, aga samas ühe ja sama kontoga sisse loginuna.